Longle pen ke nep longle lapen ingsai longle pusi dak. Kechoklim abangphu aphan hedi pisung longle. Lasi haladak Indian Constitution abang thekser thekser atum abang kepu ke heart and soul of the Constitution pusi pulo. Mane lake isi pudamlo pulo tangte akarjong. Dei, la Indian Constitution along achunai ke lahenlo. Laso apotsi nelitum abang ke ni throkkep kedun nangji apot abang ke ilitum akehai Sir J I Kathar kechipiduk penlo lapen itum advocate, a lawyers atum kechipiduk pensi nelitum abang ke ni 13 angbong pen hem kangsam pen vang apotlo. Tangte labangso kachesong along nangtum laso jail kejang aphuthak nangtum APHLC asong pen kopi akemang si nangtum labangso along nangtum aphan jail nangpon lo. Lapuson thak than. La akemang abang ke BJP atum akemang abang lahenlo, APHLC non ajakong thebomlo, ahok pen atovar si dambomlo, rat atum nangchinibomlo, latum abang ke BJP atum abang ke akaprek atovar pen ke latum aphan khang un-elo pu ajoksi nelitum aphan kachesong a leaders atum aphan abang ke jail thaplap lote latum herepo pu jo alam abang ke. Herepo lapen chesong ahelo pu. Are nelitum ke Constitution alongsi, law alongsi kacharchung, kaphere nangji akam avelo. Kevangjilang ahut ta nelitum ke anso sisi pangtangponpo. Athema nelitum sungdet dukdet pulo tangte nelitum aron aphansi kachiki ke dei, aron si ilitum aphan nangjadunpo, aron si ilitum aphan archadunpo. Lahenlo alam abang. Kedamtang ahut West Karbi Anglong pilo, lasi East Karbi Anglong nanglitum ahin pen labangso program kedeng aphan chesik ma? Chesik dinglo, lasi non itum arnisi permission endamlo, East Karbi Anglong abha aphanlo, lasi haladak district administration mate la SP atum nangputhulo, lapu anat 144 CrPC pangdak do. 144 CrPC. CrPC pu ameaning itum chini nangji je la